Epa lagunok ongi etorri Last Chapel kanalera, ongi etorri Eldarionen honetara azken kapitulua Eldarionen osoa hemen eta ditugunez ez agian hemen atea batko Eldarionen Mistress of the Child of Isha, what do you seek? This cannot happen. Your will. High Elven Archmage. Let your words be true. Good time. Gero joango horra, baina Magic in purest form. I bring Azurian's fire. We are ill at ease. txandakan seguru hau debela zerbait publiko Trained by the White Tower. hemen Pure magic. dugu bale txanda igarren entzeko igo beharko dugu arneziare izateko Defender of I speak for the Phoenix King, and I bid you welcome. If you wish. Alariel, I will weigh what you have to say and the merit of your actions. Berlinen kontra ja laguntzen ez dago. Laguntzen dago. Absolutely not. Alariel, you stand before the mistress of the Undying Forest. The time is now. Refused. Hoef's disciple. Itxango dugu labur bat.
Ez dakit zer daiteken. Negotiation with such as you A ver, betrays my vow. ez que ezin da. Etorri zuek ona. Ni horren ez joango. Arreziak ditu. Gauza hauek asko dugu. I will lead the Asur. A ver, bargeiztak erredit kentzea oso garrantzitsua izango da. Bargeiztak eta saguzarrak kentzea garrantzitsua eta honekin, arkulariekin nahiko min egin diesa joko. Eta hauek, beldur ematen dut, eta Felix poserri honin ere tiro asko egin barko dizkiogu. Eta artilleria dauka, txoriztxo bat ere badauka. Baina arranoa egia motze beharko du. Lorando erabiltzen izango. A ver, orduan. Lehen da iziko jauza dena. Noble lord! Lurrera. Hermetic soldados. Entzariak, nekrofagoak, entzariak. Acknowledge! Swordmaster of Hoenn! Lothern Seaguard! Loyal! Lothern Seaguard! Archers! Eagle Claw! Understood! Understood! As you say! White Lions! Archers! Acknowledged! Archers! Yes! For duty! Noble! Loyal!
zuek. Horra eta zuek. Zuen esker, horra. Hori erabiltzen badugu, askoz ere hobeto. Gure gune barruan bota zuen ziak eta zuek borra da gehiago itxal marko zuen. Izango dela hemen zuek zugetxik horra bidez eta zuek etorri hona hori jarraitu hortirekin zuek horra fokusago zuek etorri zuek una vuelta osoa baspateko zuek horra zuzenean bera hor desagertu arranoian ona editzen arranoa joan arrantz zuek jarraitu diregin horra eta zuek diregin zuek joan horra eta zuek bera jarraitu dire egiten, zuek hor jarraitu zuenean, hor despistatzen zogatzen gaur, zuek dire egin horra. Zuek etorri horra zuek dire egin horra zuek marrón en modal así a ver zuek zuek etorri hona zuek horra mantendu hor
zombiak dira, zuek horra. Zuek etorri hona. Txoria retiratu. Joan behar da feizte. Tire egin behar da. Zuen orain. Noblea, torri hona. Juan H. Ya. Rana campora. Esa rana campora. Claro, eso es. Ularia bera. Nobila hori da txartu gongo, ahora sí te llaman eso es tipo hor. Eso es tiro. Swordmaster of Hoenn! Without fail! By Alariel! We advance! A ver, es que espectro y... Swordmaster of Hoenn! Mira, Acknowledged! Eta zuek Without Juan Horra. fail! Eskapa gainera. Zuek guztiak Horra. Dago. Guztiak hil dira. Batez ere hauek entzalen da bizi eta hau garrantzitsuan da, hauek moral handia daukaten, eta gaina ez dugu magiarik. Agian beharko genuke astiren bat hemen, zuzko astia, kontuan izan desildakoak direnak ezua eragin handia sortarazten bai du.
sea churns. The people are rested. High Elven Archmage. Everqueen, all are welcome in my court. The time is now. The Asher are troubled. Bring down the canvas! Mira echando a Goizean. Order must be maintained. Tanta pasa. Kartzelena ere biratu behar dugu. Alariel's, I will hear your words, but I make no promises. Never. Queen of I am the bright flower of the goddess. We are ill at ease. The gods are angry. Prince Eltham.
people arrested. High Mage. Txanda pijaten hori. Txanda ras. Eske horiek kentzea gauzaren garlak horiek garrantzitsua izan. Txanda hor. Master Mage. You must restore order. Prince Elthar. Brook no failure. Student of Teclis. The most gifted. Archmage. Hori ezin gara bizi, baina hori bintzitzen badugu. Ia berlonek laguntzen digun, hor. Baliagarra izan daitezela. Easily outthought. Ordua. I bring Azurian's fire. Ezin da. Fury of the winds. Do not tarry. Orden publiko ondo doa. Txandakan, horrengo txanda izango ditugu ja orden publikoaren gauzak. Duty is purpose. Batten down the hatches. We are after. We will prevail. Apet. Sartos. Hamairu txanda. Astirik gabe txarto. Txanda pasa. Albionekoak erditzen badigute. Gero gu kontraeraso moduan iraz dezakegula pentsatzen dut. Zuten da. Ongi da. Teknologia. Txaro. High Elven Archmage. Azurian, take them. Ulthuan prevails. Azurian. Hobeto da jokatzea makinak eraki dezala baino. A ver, niveles, principios, gobernada potentagoa, baina
esaten den moduan badespada ez gutxi etzi etxaila gainera trolak dituzte eskatu dut Asur Archmage! Spearman! Txoriak aurre For duty! Jorteneko guardia flanko batean Lothern Seaguard! guardia beste flanko It shall be done! esploratzailak It will be done. talde batek For duty! Libreseko atzean babesatu bat emateko It shall be done! guardia batean atzean apurra babesteko Noble! hango hemen Weaver of the Winds! eta gure Carmen Electra andereñoak Fenixea beste aldean eta dugu basela Asur Archmage! It will be so! Bueno, ez erdakak proiektilak dituzte barbaroak ez etortzea eta joango gara atzetik posizioa hartzen saiatu ondo gaiko garura dago txarto Disciple of Hoer! horra heltzen direnean zer adibidez batzuk arabatu Magic ditugu unleashed! Fenixea arrantza For duty! It will be done! trolei Will obey! Death to tiro all! Mage ready! Understood! For order! Moral gutxi daukate, agian itxaron. Zuzkan horra. Juan Arantza. Zue It will gorra. be done! Vale, zu, troden atxetik. Without Zue fail! gorra. Zu jarraitu tiro egiten. Spearmen! Without fail! Noblea. The great Asturian! Ilusio bat. We have untold Behold my Zerratu power! hemendik. I summon the winds! Warrior! As you say! Zue gorritu alde Lothern Seaguard! horretan. Noble! Awaiting orders! Understood! Our magic is strong! Asur Archmage! At once! Carried by the wind! Observe my radiance! Spearman! The winds are ours! Lothern Seaguard! We will obey! Ancestors! Noble! We have untold magical power! Asur! Withdraw! Advance! Spearmen! For the Everqueen! Prolog bat, bakarrik falta da, beraz. Zure liderra hil egin da.
Understood. Lothern Seaguard, by your command! Quickly now! Archers, steel! Batalla bukatuta. Printzipioz, toki hori esatu dugunez, armada guztia joan beharko litzateke pikutara. Ez da txarto gara. Magic guide us. Pikutara. Nothing can remain. I must study. An archmage is accustomed to victory. Desiako da dit. High Elven Archmage. Master of magic. The winds were with us. Prince Elthar. Batten down the hatches. Vale, os agarro mierda. Diplomacia. Evergreen. Those who speak the truth are always well serving the gods. The day is ours. A ver. Effortless for such as I. No se puede hacer otra cosa. Santa pasa. I will consider any suggestion. Res. Aids to Es conforme, Iniziatiba lehenengo eskalinak hortik kentzen. Ez dakit zer egingo dute. Manera badatoz. Chaos lacks all roots. Easily. Ez hau ez. Tecnologia. Simple brutes. Doomed to failure. So. Magic in purest form. Find the wind. Mistress of the Unknown are welcome in my court. Skyling.
must restore order. Duty is purpose. Yo estoy teniendo un Skyline. Está morrito. My life for Tor Ifris. Delicia. Date una rodanza madonna. Cadunas. I bring Assyrian's fire. Ready yourselves? Row, Asyr! Bring them doom! Assyrian, take them! We need not fear our lessers. Asko sufrituko dugu, baina jokatu behar dugu gauza. Loben Seagull, loyal! Orders received. Archers! Asur Archmage! Without fail. Loyal. As you say! A ver. La curva está cayendo. A ver. Un segundo. Claro, entrarle en con. Archers! Spellcaster Supreme! Magic's unleashed! Esperando. Observe my radiance! Archers! As you say. For duty. Acknowledged. Trolendilla. Suet, Aurrera. Suet, Archers! For the king! For Assyrian!
Sube. Orders received. Understood, as you say. Guarda la punta lateral. Spearmen, for our ancestors. Onward, Tienes quickly que now. guardar. Ready and able. High mage ready! Behold my hour! We will obey. Sail! Archers, Winds are ours. It's true, man! Asabar dal pikutara. Azurion protects. Nothing can remain. Coin is always out of reach. The day is ours. This is absurd. High Elven. The winds were with us. Prince Elthar. March for Lilith. La pasa. Agian biak erakutzen badu. Eskael. Negotiation with such as you. Ez. Osea, zuek egun bazete suntzituak. Pure magic. Do not tarry. I cannot rewrite reality. Led by the winds. A light here. Prince Elthar. Victory shall prove effortless. Tres. You must restore order. La pasa guerrero. True magic. Drop anchor. Show no weakness. The smallest chamber is mine. Remain vigilant. Lautan. Connection.
ones, Dai. I will weigh what you have to say and the merit. Alariel, those who speak the truth are always welcome here. The time is now. You're a pretender. Chaos lacks all wit. Easily outthought. Hilario, ¿no? Yeah. Assur sorcerer. Bilakatu behar dugu. Archmage. Set sail. Row, Assur. Seek land. Light of the moon. Eltharion. Txanda, eta bien horra jongo gara. We are ill at ease. High Elven Archmage. Ez dakit nolako izango den. Kendu behar ditu berditi. I will consider any suggestion with aid. The traitors have strength. Las defensas de Ibres han High Elven Archmage. The Asa are riotous. No glory, only service. Duty is purpose. Scholar Supreme. Zu. Seeking a trial. Darkness awaits us, far beneath an archmage. The Asir are ill-prepared. Skyling kendu behar du barditik. Hor ja poterrik ez ikutzeko. Behintzat. Magic in purest form. By sea! Ulthuan expects. Strike them down. Avenge Tor Ivres. Tor Ivres. Trained by the White Tower. Zuzerik ez duzula juntzen. Find the wind! Beyond even Quaish.
Sail on! High Elven Claro. Archmage. They face the Warden. Limitless talent. Student of Teclis. Row at your... Take their heads. Cowardice will not be tolerated. We must avenge the fallen. Forgive me, Father. Failure is unthinkable. A ver. This Juega tú. is our sworn duty. Ez dakizen morduz moldatuko garen, baina jokatza beste aukerik ez dauka. Agian eraso hau ez da aukera oso izan. Eurak etortzea gure gaten, ez bago interesarik baina. Loyal. We will obey, as you say. It shall be done. True magic is mine. Spearmen. Apace. Zariak borra. Advance. The fang sword hungers. I follow my vow. Arkulari pillo bat dauka. Snow blankets the Quickly field. now. Bai. Without fail. Hostia, We go. pillo batzuk dauzkagu. Archers. Advance. Spearmen.
duty! We go! En serio, ya vos. Disciple of Hoeth, my journey continues. Northern Seaguard! Onward! Por Understood. Onward. Quickly now! Spearman. Azor, advance. Observe my radiance! They tremble before our power! As you say. Weapons ready. Azor, attack. Enemy magic! Sube, Juan Arancha. Juan Arancha. Aurrera. Zure jarraitu tiro egiten. Geldituko dugu apur bat. Zaitez marramitza. Bendari. Juan. Hau zuek zuek diregi
suko norra. Txori, txuri. Zuek diregi. Zuek. Era zuet gorra. Ja osatzen badu zaburra beldurra. Zer. Eta rogoaz. Eta horkotik dugu. Eta guztak dira. Modelo bat doaz pikutera. Zoriako. Hasi egan egiten. A ver. Txoritxo. Hasi egan egiten. Basoaz. Dugu kaka gainean. Karagoa ere bai. Diogu. Eskerrak ez zituela nola esango arrezirik. Lokal leku bat da, printzipioz, armada guzti hori egon beharko da. An extension of Ivres's will.
Kalen Picuta. Prince Elthar. High Elven Archmage. Elthari. It is Mistress of the true of heart, always. I bring Azurian's fire. remain vigilant. Elven Archmage. A ver. I have served the path. Uf. Ahora Be para sure, eso. do not waste the time. Fang sword ready. I seek redemption. Row tirelessly. High Elven Archmage. True magic guides me. Weak and feeble. Alariel, Hunters! A ver. Alariel the Radiant. Ez dakit zer gertatuko den orain. Order must be Alariel's champion. I am the heir of Anariel, and I bid you welcome. Very well. Wind-blown coasts provides. Gaineratik gara gure bila. Toma. Es que a verlo no sé. We must have... They cannot. Pikutara joan zaigu hau. Joder. Baina berlo zertako lagunduko didazu. I am a true magic. The winds. It is all lesser being. Archmage. I cannot rewrite reality.
Gehi beron madrikatua. You must restore order. A ver, los Queen tentáculos of our no podía faithful eso, servant of Ulthwan. What brings you here? I will use my gifts. Se está colando podía eso. Aquí están cagada. Y arma de aquí no indica el que son. Es que el río Picuta era el Limitless talent. Shaper of fates. Full speed, Asya! Magic's unleashed. The Asa are aged. Zenbat txanda. Vale. Hiru txanda. Ulthwans give welcome. What brings you here? We are ill at ease. Gero, bere ez dut laguntzera. Oso ondo. Master of magic. The Archmage marches. Bueno, gustu dut hemen txiko dugula. Jasan dugu Kristo masasoa. Bi armada bi galduta, karnolezra. Eta bar, eta barko dugu gero metorri arte etorri bezen itxaron, ez dakit noli. Baina, bueno, hau izan da denez, budu guztien izan zaizuet, horrengoan gehiago, hau.